En la mondon venis nova sento, tra la mondo iras forta voto. De facile a vento, non de loco, fluco de saloco, ne al glavo, sangon soifon. Salton caraichiwi, salton esperantisto y tra la tutan mondon. Mi estas Cyprien Guia, mi faras mia prelego de Benino. Mi estas nun en Benino. Do hodiaŭ mia temo estas ŝanĝi la socion tra Esperanto kaj agrikulturo. Tio estas la temo de mia prelego. Ŝanĝi socion tra Esperanto kaj agrikulturo. Kaj mi uzis la citaĵon de tiu granda Esperanto skribisto. La homoj forgesis ke la naturo ne apartenas al ĝi, sed ke ĝi apartenas al la naturo. Jen la kaŭzo de ĉiuj nuntampaj malekvilibroj, malevoluoj kaj absurdaĵoj. Gilbert Ledon. Karaj ĉiuj, vi ĉiuj scias ke la vivo estas donaco. La naturo enhavas ĉion, kion ni bezonas por vivi feliĉe. La ekrano ne plu estas kundividata. Oh, kio okazas? Do, la teknika, ni daŭre havas la teknikan problemon, do ni daŭrigas tiel. Do, mi estis parolanta. La vivo estas donaco, la naturo enhavas ĉion, kion ni bezonas por vivi feliĉe. En nia socio estas multaj malriĉaj homoj, kiu ne kapablas vivteni, manĝi, dormi, trovi loĝejon, kie ili povas tranokti. Do, kaj estas pluraj registaraj programoj de UNO, de landoj, de asocioj, de organizoj, kiu provas trovi solvon al tiaj problemoj. Estas malfeliĉa ke en la 21. jarcento estas multaj homoj kiu bezonas sanzorgon kaj suferas kaj ne havas helpon. Estas multaj kiu deprimiĝas kaj senespere senmortigas. Do, por trovi solvon al tiaj problemoj, mi, kiel junaj terkultivistoj, kiu studis pri agrikulturo, mi havas pluraj ideon, kiel Esperanto povus helpi, kiel ni povus uzi Esperanton kaj agrikulturo por helpi la mondon. Por trovi solvon al la monda situacioj. Certe, ni ne povos eradiki la tutan malriĉecon, sed ni povas fari ion por ke ĝi ne ekzistu, por ke ĉiuj homoj, eĉ en Eŭropo, eĉ en Afriko, eĉ en Azio, ĉiuj povos vivteni facile, dormi, tranokti en iu ajn loĝejon, kaj tiu homoj povos trovi loĝejon por tranokti. Do, estas la kialo de mia temo ŝanĝi socion tra Esperanto kaj agrikulturo. Kial Esperanto? Esperanto estas granda komunumo. Esperanto asocio estas granda komunumo. En Esperantujo estas diversaj, pluraj homoj. Estas inĝenieroj, teknikistoj. Estas diplomatoj. Estas agrikulturistoj. Estas programistoj. Estas tiuj homoj kiuj povos helpi por trovi solvojn al tiuj problemoj. Ĝenerale, kion mi sugestas aŭ kion mi sugestis por kiel solvo al tiuj problemoj? Ĉar la problemo estas la kerno de migradoj. La problemoj estas la kernoj de
kiel diri, deprimoj, sinmortigoj de homoj, la problemoj, ĉar homoj suferas, kaj ne scias kiel fari. Estas la kialo, estas pro tio afrikanoj volas atingi Eŭropon, estas pro tio azianoj, estas pro tio multaj homoj volas iri en Eŭropo, ĉar ili pensas ekzemple ke en Eŭropo estas plej bona vivo tie, kaj tiel plu. Ili pensas ke tio estas la bona solvo. Kaj jes, se vi travivas tiun situacion, vi ankaŭ faros la saman aferon. Vi povos diri, jes, ekzemple, Eŭropo estas bona lando, mi iros tien, kaj mi trovos laboron, mi laboros, kaj tiel mi povos vivi. Tiu multaj homoj pensas tiel. Sed kio pri la programoj kaj la subtenoj de uno de grandaj organizoj kaj tiel plu? Kio pri tiaj programoj? Karaj esperantistoj, kio pri tiaj programoj? Ili subtenas certe, sed oni ne havas la solvon. Oni ne havas tion kion ni volas. Estas pro tio, mi pensas ke agrikulturo estas grava nun. Do ni devas rekrei ekovilaĝojn. La plej bona daŭra donaco por oferi al tiu mondo estas rekrei ekovilaĝojn de nia praavoj. Ekovilaĝoj kie nenio mankis por pluvivi. Estas rekrei ĉi tiun ekovilaĝojn kie oni surloke produktas sanan kaj bonajn legomojn. Estas rekrei tiuj ekovilaĝoj kie tiuj homoj kiuj ne havas dormejon povas loĝi, labori la teron kaj transformi kaj vivi. Se uno kaj grandaj organizoj subtenas en ekovilaĝoj, mi pensas ke eĉ ni luktos aŭ ni tiel batalas kontraŭ la klimatŝanĝoj. Karaj esperantistoj, ni havas grandan komunumon kaj estas diversaj homoj, arkitektoj, programistoj, kiel mi diris, diplomatoj kaj multaj homoj. Sed kion ni devas fari kune por atingi tiun celon? En tiuj landoj, tiuj kontinantoj, kie estas esperantistoj, ni devas provi krei ekovilaĝon. Kaj por helpi ne nur esperantistoj, sed por helpi al la socio. Mi ŝatus, mi ne volas multe babili, mi ne volas multe paroli pri la termo. Mi ankaŭ donis kelkaj gravaj punktoj. La plej grava donaco timo estas krei ĉi tiun medion kie homoj vivas kune, akceptas kaj helpas unu la alian sendepende de siaj originoj, etnoj, seksoj kaj koloro. Tio ankaŭ estas grava. En tiuj ekovilaĝoj, eŭropanoj povas veni, afrikanoj povas veni, azianoj povas veni. Ni povas vivi kune en tiuj vilaĝoj, helpante unu la alian. Tiel senhejmuloj, homoj kiuj ne trovas manĝaĵon, do ni ne plu aŭdos tiaj aferoj en la mondo. Mi pensas ke neniu, kiel diris Nelson Mandela, neniu naskiĝis por suferi. Neniu naskiĝis por vivi en kronika malriĉeco. Ni devas sekvi tiaj profektoj, tiuj homoj, tiuj grandaj homoj, kiuj havas grandan kaj bonan celon por la mondo. En Esperantujo ni povas fari, kaj estas facile farebla en Esperantujo. Ĉar ni havas diversaj kampoj, kaj ni povas kunigi tiaj kampoj por atingi la celon. La plej bona donaco por oferi al tiu mondo estas rekrei daŭran loĝejon por la homoj de ĉi tiu mondo, vilaĝo kiu sentas sin hejme en kontakto kun la naturo. Kontakto kun la naturo resanigas. Iu viro diris tion al mi. Kaj mi scias ke ĉio estas vera.
nous per planto oni povas resanigi tiuj kiu suferas pri malsano. Kaj hodiaŭ, kiam oni konstruas grandaj domoj, kiam oni konstruas grandaj etaĝoj, en oni forigis plantoj, medicinaj plantoj. En tiaj ekovilaĝoj ni devas revivi medicinaj plantoj, kio oni povas uzi por resanigi homoj. La ideo estas granda, la celo estas granda, la revo estas granda. Karaj esperantistoj, mi ne ŝatus daŭrigi mian prelegon tiel, sed mi ŝatus ke ni kune ni parolu, ni babilu, kaj mi estas preta por tiuj demandoj. Dankon pro via atento. Do mi atendas tiuj via demandoj. Kiel ŝanĝi la socion per Esperanto? Pardonu. Kiel ŝanĝi? Estas la sola demando ĝis nun. Kiel ŝanĝi la socion per Esperanto? Yes, ni povas ŝanĝi la socion per Esperanto. Kiel? Estas esperantistoj kiu konas, kiu havas konoj, ekzemple en agrikulturo. Estas esperantistoj kiu havas konoj en kiel diri, en arkitekturo. Vidu, ni volas krei tiun ekovilaĝon nuntempe. Mi ne scias kie vi loĝas, en via lando. Do, tiu agrikultivistoj aŭ tiu teknikistoj en agrikultura kampo povas labori kun arkitektoj, kaj tiu arkitektoj povas fari planon de la ekovilaĝon, kaj kultivistoj diros ĝardenoj, tiel oni plantos tion. Oni helpos homoj pri kiel ili devas planti tiaj legomoj, ili povas skribi teknikaj metodoj ke tiu homoj uzos en tiaj ekovilaĝoj. Do, per Esperanto oni povas ŝanĝi la socion. Ĉar en Esperantujo ni jam estas granda komunumo. Dankon. Mi pensas ke mi povis respondi. Ok. Aliaj demandoj. Yes, mi atendas. Allo? Ok. Ĉu vi povas vidi mian ekranon? Ĉu vi povas vidi mian ekranon? Ok, bone. Do, mi povas montri al vi. Ĉu vi daŭre vidas mian ekranon? Ok, bone. Ĉu vi vidas mian ekranon? Nun multe pli da homoj estas en la mondo ol kiam ni ĉiuj estis vilaĝanoj. Ĉu la mondo havas sufiĉan spacon por ke ĉiuj vivu en vilaĝo aŭ ĉu ankaŭ urboj estas eblaj? Bonan demando. Nun multe pli da homoj estas en la mondo ol kiam
ni tiu estis vilaĝanoj. Ĉu la mondo havas sufiĉan spacon por ke ĉiuj vivu en vilaĝo, aŭ ĉu ankaŭ ekourboj estas eblaj? Yes, do mi ne celas ke ĉiuj restos aŭ vivos en vilaĝo. Do en tiaj ekovilaĝoj, do tiuj kiu laboras eble en urboj povos veni por viziti aŭ tranoti dum momentoj kaj foriri. Do kaj en urboj oni povas transformi urboj en ekovilaĝoj. Tio dependas de la planoj, de la arkitekturo, de la registaro. Vidu, sur la stratoj estas homoj kiu plantas arboj por konservi la ekologion, por subteni kiel diri la vorton en Esperanto. Mi forgesas kiel diri ĝin en Esperanto. Sed se vi rimarkas en mia lando ekzemple estas arboj ke homoj plantis apud la stratoj. Ili plantis la arbojn apud la stratoj. Kaj mi pensas ke tio helpas. Do la ŝtatoj kaj la registaroj povos transformi la urboj en ekourboj. Tio eblas. Sed la ekovilaĝoj estas unue por subteni, por ŝanĝi la socion, pro la suferado de la socio. Estas homoj, honeste, mi diras, estas homoj kiu ne trovas manĝi por dormi. Estas homoj kiu devas dormi strate. Kaj ni devas ŝanĝi tion per la ekovilaĝoj. Mi pensas ke la daŭripo estas la daŭripova solvon por subteni al homoj. Subteni homoj li mem produkti sian propran manĝaĵon. Mi pensas ke tio estas tre grava. Dankon. La ŝanĝo temas nur pri agrikultura kampo aŭ ĉu vi proponas aliaj kampoj? Jes, ne nur agrikultura kampo, sed oni povas fari la ŝanĝoj en diversaj kampoj. Vidu, mi antaŭlonge havis ideon kun miaj amikoj, kiu estas programistoj. Mi diris, do ĉu ne eblas ke ni proponu al Afrika Unuo kaj Europa Unuo aŭ UNO subvencii programado subvencii programero pri programado en Afriko, subteni programo pri programado en Afriko, kaj ni trenos homoj kaj ili povas labori, kaj tiuj junuloj kiu eble ne havas laboron povas iĝi programistoj kaj labori por entreprenoj, etaj entreprenoj, ol ke niaj grandaj entreprenoj petu programistoj de Eŭropo, de aliaj landoj por siaj propraj laboroj kaj tiel plu. Kaj li diris estas tre bona ideo. Do ni povas fari la ŝanĝo en diversaj kampoj. Sed por mi nuntempe la manĝo estas grava. Por ĉiuj homoj manĝo estas grava. Vivteni la bazaj aferoj estas tre grava. Estas pro tio ni devas komenci per agrikulturo. Estas tre grava. Kiel tranokti. Estas la grava afero kion manĝi kaj kiel produkti ĝin por manĝi. Mi mem produkas kaj por manĝi. Tio helpas min. Ol atendi iu kiu devas subteni min antaŭe. Estas ĝena. Tiuj homoj kiu prenas manĝaĵo de iu, ili ne volas daŭre preni ĝin. Honeste, mi ankaŭ dependas de kelkaj homoj. Fojfoje. Kaj kiam mi devas diri, nuntempe mi ne havas monon por pagi loĝejon, mi ne havas monon por manĝi, estas ĝene. Ĝenas. Neniu ne volas daŭre demandi al aliaj. Honeste, estas homoj kiu volas labori ili mem kaj gajni ion. Aŭ minimume vivteni. Estas la plej grava afero. Dankon.
Kiel devus aspekti tiu nova socio? Yes, mi esperas kaj mi revas de agreablan socio. Yes, estos tre agreabla. Honeste, se estas tiaj ekovilaĝoj, mi diros al vi, ke multaj homoj foriros de la strato. Eĉ se vi vidas iu strate, vi povas proponi la ekovilaĝon. Iru tien. Vi povas fari ion. Vi povas havi loĝejon tie. Vi povas, kaj mi pensas ke estos ridetoj sur la vizaĝoj de ĉiuj. Honeste. Eĉ se ni ne solvas por ĉiuj, sed ni solvos por maksimuman da homoj. Ni solvos maksimume. Yes. Dankon. Ok. Do ŝanĝi socion tra Esperanto kaj agrikulturo. Tio estas la temo de ĉi tiu vespero. Eh, Kaj mi volas kaj petas homoj en la mondo ke en la Esperantujo, homoj de la Esperantujo kiu sekvas min nuntempe, mi volas ke kune ni laboru por atingi la celon kune. Eĉ povas esti aŭ ŝajnigi stulta laŭ kelkaj, sed ni povos fari ion. Esperanto tra agrikulturo kaj tra diversaj kampoj ni povas fari ion por tiu ĉi socio. Ŝanĝi la socio tra Esperanto kaj agrikulturo. Estas iom stulta. Pardonu, estas iom stulta se io diras tra Esperanto. Homoj diros, kiom da esperantistoj ni estas jam. Sed ne temas pri tio. Sed temas pri diversaj kampoj en Esperantujo. Kaj tio ege helpos por solvi ion en la socio. Kaj unue, la agrikultura kampo estas tre grava, ĉar ĝi sendependigos homoj de la aliaj. Dankon por tiuj kiu volas plu diskuti la temon. Mi estas ĉe plus estas mia numero kaj Cyprien Guia estas mia nomo ĉe Facebook kaj Guia Cyprien @gmail.com estas mia retmesaĝo. Ni povos babili pri la temo se vi volas. Dankon, mi ne scias ĉe estas aliaj demandoj. Ĉu la rolo de Esperanto povas esti pli grava en la estonta socio? Yes. Kaj jam estas per Esperanto hodiaŭ oni povas solvi diversaj kulturaj problemoj. Jam estas kaj pli estas kaj pli estos kaj pli estos. Per Esperanto ni povas fari kiel dire magiaj aferoj, interesegaj aferoj. Ni povos fari. Dankon. Ĉu estas pliaj demandoj? Ok. Dankon al ĉiuj kiu sekvas nin. Do jen la fino de mia prezentado. En la mondo venis nova sento, tra la mondo iras forte